Hello everyone, how are you all doing? I hope say una day dey go well. I go wan talk about this post wey I see yesterday, 28 October 2024. The post dey talk about one COLF, collaboratrice familiare, house help in English. E dey talk about this house help wey go throway her employer mattress, old mattress. So she throway am, she no know say something dey inside. So na when employer come see say she no see the mattress, employer come call her pikin. Na pikin too come call carabinieri. So when carabinieri reach the house now, na im carabinieri come dey interrogate the house help. For those of us wey dey outside Italy, carabinieri na, they belong to the, that is, they be member of Italian National Police Force. So na im the house help, the woman, come dey talk say she throway the mattress, see where she throway am put and all that. So they come need to involve mayor of that city. Na im come even quicken the tracing of the mattress. Thankfully, in the end, they come see the mattress, everything dey intact. Money wey dey, dey inside. The jewelries wey dey, dey inside. Na I say thank God, because if not, the house help be don enter gbese. How she go for take pay the money? Because later in the evening, when me come dey listen to news, I come see say na 50,000 na everything be. That is both jewelries and the money. So no be only the money be 50,000. Na jewelries dey inside wey they come, as in, when you come say, ah, this thing go amount to so so thing, then they come add and join the real amount wey, real money wey dey inside. So na everything come be 50,000. So, and na the life savings of this old woman. You get? So na those kind thing na go fit lead to hypertension for the old woman, for the employer, even the COLF. I no know how she go for do. She go for run, they go for catch her. So that one come lead me to ask before you act, even if it's obvious. We wey dey work, you know, even if na fabbrica work we dey work, we need to dey ask them before we throw anything, before we go plug anything, we go need to ask them. Because this woman now, this COLF, she see say the mattress don old, e don tey for there, go say, abeg, make I throw am. She no know say something dey inside. And they go for fault her, because they go say, why you no ask? Na that one go for be her fault. Why you no ask? You know, obviously, they say, I no know, no be excuse for law. So abeg, make we dey ask o, make we dey ask them question. Even if they lament say, ah, this thing don spoil, make we still ask them. Make I go fit throway am or not? If not, na we, na im the blame go come dey. They come say we no sabi work. Whereas you be dey throway everything wey dem dey pay you for. Because some of them, dem dey lazy to the extent that something valuable go fall for their hand, dem no go fit pick am up. They go dey wait for you to pick am. You now, you go say, ah, normal person no go fit just leave this thing for ground, assuming say e still good, assuming say e still need am. You go throway am. In the end, you come be say na you dem come dey blame. Abeg, make we dey ask them questions o. Imagine say dem no see the mattress, say e don quick dem go demolish am or even recycle am. No be this story we go for dey talk today. Maybe the COLF, the house help go for dey prison by now. Abeg, make we dey take care. All right, see you next time. Bye.